Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze dennár maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ere. Yar baade añí yíantu Burmese lekár hóbor zendilla icára diya. Hóbor yíanor gom zin hoó de headline maze lekí de, Rohingyalla buli ere de asé azadir ekkán PNA ó banaibálla buli ere Cinar, yó hoó de Cinar Communist Party de asé, thík kuzuli ókkol Bangladecor maze zaiyóre Bangladecor Jamaat Islamor loiyóre mocuwara goijjé. Headline or hotá bái endilla abbar hoóir, Rohingyalla buli ere de asé azadir ekkán PNA banaibálla buli ere Cinar de asé Communist Party, thík gons ókkol, kuzuli ókkol Bangladecor maze zaiyóre Bangladecor Jamaat Islam hoó de tonzim híbar loiyóre mocuwara goijjé, suni wani mocuwara goijjé engor. Yían issú tulle gedde Eprilor 27 tarík, 2025. Issú tulle gedde Bangladecor maze foóñisse goi de, Cinar de asé Communist Partyr thík kuzulir party híba, ítara de asé Bangladecor zibá de asé powerful, mani party, Bangladecor uggúa de asé beci, mani powerful uggúa party zibár nam de asé Jamaati Islam. Íbar loiyóre de asé, ei Cinar de asé Communist Party de asé, zendilla thík gons ókkolor kuzuli ókkol, thík kuzuli ókkol giyé, íba de asé Jamaati Islam hoó de Bangladecor uggúa powerful party, íbar loiyóre de asé ítara dehá goijjé, dehá goríyore baade ítara ki hoiyé hoilé, Arkanor uttore Rohingyalla buli ere ekkán de asé alek ekkán, azadir ekkán de asé PNA banaibálla buli ere ítara duni torfe de asé meeting goijjé buli ere, mocuwara goijjé buli ere, The Business Standard hoó de uggúa hóboror agency hawala loiyóre Dhaka Accesai The Din Tanattú de asé hóborgán publish goijjé en hoó de. Bái endilla yían abbar hoi buzí fara fán. Cinar de asé uggúa Communist Partyr de asé uggúa thík kuzulir uggúa tonzim, uggúa party Bangladecor maze zaiyóre Bangladecor Jamaat Islam hoó de uggúa powerful party íbar loiyóre ítara de asé dehá goríyore ítara duni party uggúa meeting goijjé de, Arkanor uttore Rohingyalla buli ere de asé uggúa azadir ekkán nemi ekkán de asé PNA banaibálla. Rohingyar azadir ekkán PNA banaibálla buli ere ítara duni torfe meeting goijjé buli ere The Business Standard hoó de hóbor agency íbar hawala loiyóre Dhaka Accesai The Din Tanattú hóborgán de asé publish goijjé en hoó de. Yían issú tulle gedde aijja Eprilor 27 tarikor din Dhaka maze City Hotel buli, Dhaka City Hotel, Dhaka City Hotel, honduk yíanor maze íba tara meeting goijjé, íbar maze de asé Cinar de asé Communist Party thík kuzuli ókkol, fui ókkol íbar maze de asé, uiththé íbar maze de asé, boitók íbar maze, Cinar de asé Communist Party thík kuzuli ókkol ítara de asé Bangladecor Jamaati Islam hoó de uggúa powerful party íbar loiyóre de asé ítara dehá goijjé, kella dehá goijjé de, mocuwara goijjé, meeting goijjé, kella mocuwara goijjé de, Rohingyalla buli hás gorí Rohingyar mutallek ítara de asé mocuwara goijjé, meeting goijjé de ere Arkanor maze de asé Rohingyalla buli ekkán alek ekkán PNA, Rohingyar ekkán azadir ekkán alek ekkán PNA banaibálla buli ere ítara de asé meeting goijjé buli zana giyé en hoó de. Nizottú aró lekédde, Cinaiye Bormar mamela yíanor maze de asé, ekkán ganda yíanor maze de asé, Jamaati Islam hoó de party, íbar de asé, uggúa de asé zimmadari diya. Jamaati Islamor uggúa zimmadar Soiyid Abdullah Muhammad hoó de, Abdullah Muhammad Taher, íba iyé de asé hoiyé hotá yían hoó de. Buijjó né? Cinaiye Bormar mamela yíanor maze, dakkén ganda yíanor maze dakél diyé buli ere Bangladecor de asé Jamaati Islamor uggúa beci dhoóñr zimmadar zibár nam Soiyid Abdullah Muhammad Taher. Íba iyé hoiyé en hoó de. Buijjó né? Aró nizottú lekédde Bangladec. Bangladecor maze Rohingya ókkol de asé, 1 miliyónottún aró beci Rohingya ziín de asé Bangladece, mani, ítarare zimmadari loiyóre raikké, ar Rohingya ókkolore de asé ítara zaga diyé, hána ókkol der, modot ókkol gorér, Rohingyar mutallek ítarar de asé ziyán ekkán crisis asé, ekkán mamala asé, yiánor mutallek de asé ítara, mani, giya ókkol gorér, saájjo modot ókkol zeddúr fare ítara de asé giya ókkol gorér. Endilla endilla hotá ókkol lekí, yar baade de asé, Arkanor uttore hás goríyore Rohingyalla buliyore ekkán azadir de asé ítara ekkán PNA banaibálla buliyore ei Cinar de asé Communist Partyr Teidang Gosong ókkol uddúa loi, de asé ítara de asé yián de asé mocora goijjé, meeting goijjé buli hoiyore, Soiyid Abdullah Muhammad Taher hoódde íbaye hóbor, mani hóboror ziín reporter ókkol asé, ói ítara fusár goijjé de eçé, yián hotá yián hoiyé de, en hoódde. Tóile nizottú aró beci lamba lekí, añí to lamba no zair, mor báiyain. Yiánor maze Dhaktor Yunus sábe hoódde hondilla, ói Rohingyare de asé safety loiyore, ítara zagar maze ítarare de asé izzote de asé, izzot abru loi ítarare safety loi, hé, ítarare izzot abrur sáñte ítara safety loi de asé, ítara zagar maze ítarare foóñsai diya zaibo, foóñsai diya dibo buliyore Dhaktor Yunus sábe yó yiánore de asé, mani hoiyé en hoór, ítarare safety security loiyore, ítara zagar maze ítarare de asé hefazotor sáñte foóñsai diya zaibo, en hoiyore Dhaktor Yunus sábe yó hotá yián hoiyé en hoódde. Buijjó né mor báiyain? Tóile hóbor yiánor maze lekí de yián mozin óile Rohingyar kualor maze de asé gila ful fuitté en hoó. Hotá buijjó né báiyain? Yián ekkán kúcir hóbor Rohingyalla buliyore. Yar baade, ar kissú hotá asé de, ziyán hóbor yiánor zoriya buzá zadde eriya. Yiáno añí nizottú onoráre zeddúr buzír, añí hoi aiccúm, añí zeddúr buzír, hár ekzonor buzá honó dhoilla no, ekzonor buzá dhoilla, dhoilla hísabe ekzonor demak honó, hár ekzonor demak dhoilla no, ekzonor demak dhoilla, dhoilla hísabe, ek ekzonor buzá maze ek dhoilla aibó de, ére bútottu de, yiánor mutallek añár buzá maze zeddúr aiccé dunai de asé, nizottú onoráre buzái diyum. Toi yián hóbor maze zendilla lekké, endilla onoráre buzái di, ére ar bout hotá táki giyé goi. Zará Bamis buzó, onorá fori zaile buzi faribá. Yián adhika hotá óilde, Cinar uggúa Communist Partyr uggúa Teidang uggúa mani party. Bangladecor Dhakar maze zaiyore, Bangladecor uggúa powerful party, Jamaat Islamor, hé, Teidang Gosong ókkol loi de asé ítara dehá goijjé, meeting goijjé de ére. Ítara hotá ki hoiyé Rohingyar mutallek? Uttor Arkanor maze Rohingyar de asé ekkán azadir de asé ekkán PNA banaibálla buli, banai dibálla buli Cinaiye adde Bangladecor Jamaat Islami miliyore ham yián gorí zaibo en hoiyore e hóbor yiánor maze hoiyé. Baki zará Bamis fori zano, mor báiyain, onorá fori saile ére kissú aró hotá táki giyé de buzi faribá. Te endilla óile iyáre lekí de mozin óile Rohingyalla ekkán beci kúcir hóbor. Rohingyar kualor maze gila ful fuitté hoódde, endilla mesal buzá za. Allaye háir gorouk incállah. Te añí hámica hoi de, ó báiyain, añára zeddúr buzí eddúr hoi. Hé, no buzí de eddúr ére uri ur báñgi no di. Ar honó báiyain de asé, yiánor mutallek buzái de ítarar uore añára hámela no gorí. Buijjó né? Ar one buzódde óile ze báiyain de hámela gorór, onorá buzódde óile onorá buzái do. Onorá buzódde óile onorá buzái do. Añára yiánor maze onorá kiyólla buzái do yián no hoiyum. Ar attack no goijjum. Zenti enti koumore no buzí ítarare buzái diya foredde. Attack gora foredde no. Buijjó né? Ziín óibo, íin de asé, kule am onorá bekkúne dekíba. Fura Rohingyaye dekíbo. Fura duniyaye dekíbo. Buijjó né mor báiyain? Tóile ezzonor uore ezzone hámela no goijjó, bazi ókkol, ezzone ezzone attack no goijjó. One zodi beci buzódde óile one buzái do koumore. Buijjó né? Añí yiánor maze honíkkare attack no goijjum. Ar añí buzái dide yiánor maze añí zeddúr buzír eddúr buzái dile óile Allar waste, añí honíkkattú honó thiañ loidde no, honíkkattú honó foicá loidde no, añí YouTube channel goríyore añí honó foicá hamaidde en no. Añí ziín hoór gorídde híin Allar waste legoijje hílla lilla filla gorídde. Nizor koumolla buli kiyólla añí uggúa Rohingya. Añí genocide háiyi. Buijjó né? Añáttu yó Arkanor zobinor maze zaibálla, azadi zindigi goríbálla, añáttu arzu asé de tálla. Añí iín Allar waste buzái didi. Mor báiyain buijjó né bar? Allaye bekkúnore hefazot gorouk ar hedayot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.